Pada masa ketika gunung dianggap ibu dan sungai adalah urat nadi kehidupan, berdirilah kerajaan Sunda kuno dan kesadaran luhur. Manusia hidup berdampingan dengan lewong, menyebut tanah sebagai titipan bukan milik yang boleh dirusak. Di zaman ini, kata adalah sumpah dan raga adalah pusaka warisan leluhur. Di pagi yang masih diselimuti kapus taat dia kerakap. Tak ada teriakan serakah, yang ada hanyalah tawar-menawar beradat. Dagang menukar hasil bumi, beras, bupi. Tak ada teriakan serakah, yang ada hanyalah tawar-menawar beradat. Pasar bukan sekadar tempat jual beli, ia adalah denyut para beradab. Karena rezeki dipercaya mengalir selama manusia jujur pada timbangannya. Pasar bukan sekadar tempat jual beli, ia adalah denyut kehidupan kerajaan. Di kaki gunung dan tepian sawah, desa-desa Sunda berdiri dengan tenang. Rumah panggung berjajar. Di desa ini, orang tua menjaga ilmu, ibu menjaga kehidupan. Tiangnya menyentuh bumi dengan hormat. Asap dapur mengepul membawa doa, anak-anak berlarian di tanah merah yang belum mengenal luka. Desa adalah tulam daiming jakum papada filda. Ibu dapur demak peradaban dan alam. Desa adalah benteng pertama peradaban Sunda. Tombak dan kijang berkilau, wahai tebak. Melainkan bukan amarah yang mereka bawa, melainkan sumpah setia pada tanah leluhur. Setiap prajurit tahu, perang bukan untuk kemuliaan diri, tetapi untuk menjaga keseimbangan martabat kerajaan dan keselamatan rakyat. Mereka adalah bayangan keteguhan Pasundan. Di pusat kerajaan, berdirilah keraton megah dari batu dan kayu pilihan. Bukan untuk disembah, melainkan untuk diingat. Setiap pahatan menyimpan ajaran tentang raja sebagai pengayom, bukan penguasa sewenang-wenang. Keraton bukan sekadar istana, ia adalah poros dunia Sunda, tempat manusia, alam, dan ruh leluhur bertemu dalam keseimbangan. Di tanah yang dijaga gunung dan sungai, lahirlah peradaban Sunda kuno. Di sini, manusia hidup selaras dengan alam, dan raga dianggap pusaka titipan leluhur.